kumbe y'amajambo n'ay'ukuri ngo umugenzi w'ukuri umumenyera mu magorwa. Ego nivyo yakubwiye yuko ari umugenzi mfapfe wawe. Yes, najewe niko yambariye. Muri iyi video tugiye kurabira hamwe ibintu indwi umugenzi w'ukuri atopfa agukoreye, uko vyogenda ubuzima no kuri urugero ngeze ko nzinanye n'abantu benshi, ariko mu vy'ukuri mwabo benshi abagenzi banje ni bakenya. Wa mugenzi utelefona niyo yoba ari kure akakwitaba, wa mugenzi witakana iyo bigukomereye akakwitaba, uwo niwe mugenzi wanje. Abo nabo ni bakenya fise uyu munsi. Turaganira n'abamama, turaganira n'abapapa, turaganira inkumi n'abasore, ariko abagenzi banje mu vy'ukuri ni bakenya. Babandi bangira ku mutima, babandi mbwira ibibazo byanje. Ari nayo mpamvu muri iyi video ngiye kugusangiza ibintu indwi bizogufasha kumenya mbega uyu mugenzi wanje imbere yuko ninjira muri detaye y'iyi video. Waba uri mushasha ugeze kuri iyi channel, ntukekeranye no gukora sabone, ntukekeranye no gukora partage ndetse na commentaire ngo utange iciyumviro cyawe, kuko iciyumviro cyawe kirakize kandi kizofasha benshi. C'est parti. Ikintu ca mbere umugenzi wawe w'ukuri atogukorera ni gusohokana n'umugore wawe, umushere wawe ndetse n'umu ex wawe. Umugenzi w'ukuri ntabwo abikora kubera yuko yabonye uburyo uganiriza umugore wawe, yabonye uburyo uganiriza umusheri wawe, nawe akama yifuza kubikora muri ubwo buryo. Mu vy'ukuri ubwo si umugenzi wawe, kubera yuko yama buri munsi yifuza yuko umubano wawe n'uwo muri kumwe wosambuka. Ari nayo mpamvu ivyo niwabona wowe wita umugenzi wawe mfamfe ariko arakoresha imvugo mu kiyago usanzwe ukoresha, ariko aragerageza gusohokana umusheri wawe, umugore wawe ndetse n'umu ex wawe, uzomenye yuko uwo muntu atari umugenzi wawe, kubera yuko nakubahira level ugeze ko nta nubwo yama yifuza yuko uri nico kibanza, yama yumva ariwe yuha. Ikintu kigira kabiri umugenzi wawe w'ukuri atigera akora ni ukugira ishari kubera hari ico ugeze ko. Warose opportunity runaka, watoye amanota runaka, waguze telefone, waguze imodoka, waguze buri kimwe cyose, umugenzi wawe akamafise ishavu ni ishari, ni jewe bijya mbanda bifise, ni jewe kajya kazi mbanda karose. Oya, umugenzi w'ukuri ntabwo akugirira ishari inzigo mu gihe hari ico ugeze ko, ahubwo yama anezerejwe n'ivyo ugeze ko ndetse akagukeza, akakwereka mu vy'ukuri ko agushigikiye. Ntabwo aba mu ruhande rw'abagwanya, ujya anya yabigeze ko, bijya n'ijemba nabigeze ko, abijya n'ibimubereye iki niki, kubera yuko avuga ngo n'umugenzi wawe. Igihe warose posta runaka mu kazi, mu kibanza runaka, yamavuga kubera iki atari jewe, ujya na wene uwo si umugenzi wawe, uzotandukane nawe. Ikintu kigira gata kizokwereka yuko uwo wita ko ari umugenzi wawe atari we, nigihe yanka kugufasha n'igihe abishoboye. Hari abantu b'abagenzi bawe baguma batera imbere, bafise ibintu ndetse bafise ibirara mu nzu n'ibirara hanze, ariko iyo uwo wita ko ari umugenzi wawe umwituye mugenzi ndakehaniwe kuri kimwe na kiriya, akubwira ati nanje ndakehaniwe naco mfise cyo kugufasha. Uwo si umugenzi wawe, atakwifuriza iterambere kubera yuko wamubwiye yuko umwizeye, wamubwiye yuko ari umugenzi wawe, ariko iyo ukehaniwe ukamwitura naco agufasha, naco akumarira. Ndabaye akarorero, igihe nari maze ishure byaba ngombwa yuko ndonka umutahe kugira ngo shire mu ngiro ivyo nize. Nagerageje kwegera babandi nita yuko ari abagenzi banje bamwe twakuranye, ndababwira ati mugenzi, ko ayo mahera yawe uyashira kuri konti, nta buryo woshobora kumfasha ukayama nkayakoresha mu bugwaneza. I am honest, ntabwo nzoguhemukira, uyampe ndayakoreshe kugira ngo nanje nisununure.
akambarira ati no ntibikunda, kandi uwo ni umugenzi wanje, ni wa wundi twakuranye ariko wa wundi tutari tuzinanye gose, nkagenda nkamusaba ndakwinginze numpe amahera runaka shobore kugira ico nokora nanje niteze imbere, akampa amahera hanyuma nkayamusubiza. Bibaza ko muri abo babiri mu vy'ukuri ari inde mugenzi w'ukuri? Ni wa wundi yampaye uduhera nkifashisha muri ca gihe nari ndamukeneye, kubera yuko yanyitavye igihe namuhamagara, areponda besoin yanje igihe nari ndayikeneye. Uwo niwe mugenzi wanje. None wa mugenzi wirirwa uvuga yuko ari umugenzi wawe mfapfe, wa mugenzi utokenera ikintu, ni umugenzi nyabaki? Uwo si umugenzi wawe, kubera yuko nashaka ko nawe wotera intambuko, kubera yuko atagukeneye, adakeneye no kugufasha, ndetse arakubesha. Ubu niwo mwanya wo gutestinga ubugenzi bwawe. Ikintu kigira kane umugenzi w'ukuri atogukorera ni kukuvuga igihe udahari. Mugenzi, iyo muri mu bandi uwo mugenzi wawe usanga ariko arakuvuga neza, uyu ni umugenzi wanje mfapfe, turakundanye cyane, ndetse namubonye numva ntameze neza, ariko iyo uvuyemo ukabatera umugongo ukerekeza ku rundi ruhande, uwo mugenzi wawe ni wa wundi atanga kuvuga arirata, ujya ameze uku, umugore wiwe ibintu agezeko iki niki. Mu by'ukuri usanga ariko arakuvuga nabi igihe udahari, ariko akagushimagiza igihe uhari. Uwo rero si umugenzi wawe, kubera yuko akuvuga neza ariko uhari, ariko igihe udahari akakuvuga nabi. Ubwo si ubugenzi, nutandukane n'ubwo bugenzi, kandi uwo si umugenzi wawe mfapfe mu by'ukuri. No, waba umugore canke umugabo ukabona umugenzi wawe akuvuga nabi, akuvuga buzwa hirya no hino igihe udahari, uzomenye yuko atari umugenzi wawe. Ikindi kintu kigira gatanu umugenzi wawe w'ukuri atopfa gukoreye ni kukumaramariza mu bantu. Woba uri mu bantu runaka, birashitse uguye mu ikosa, ukaza wumva wa mugenzi wawe witwa mfapfe aravuze nakubwiye nawe ibyo bintu na bya bindi na kwa kundi. Okay, umugenzi wawe ntabwo akumaramariza mu bantu, kubera yuko abarundi barayamaze baravuga ati agahuzu gashafuye bakamesera mu muryango, bakamesera mu kigo. Iyo bishitse ukagwa mu ikosa uri kumwe n'umugenzi wawe, aragukingira ndetse akakubwira ati duhunge tuve ngaha, ariko iyo muri babiri araheza akaguhanura, kandi yicishije bugufi akakwereka yuko ibyo wakoze atari byo, kandi akaguhanura kutabisubira ukundi. Ntabwo ari wa wundi aca kumaramariza mu bantu avuge na bya bindi wakora ejo bundi. Oya, umugenzi wawe aguhanura iyo muri babiri, kandi akemera kukubwiza ukuri. Umugenzi wawe si uguhishirira, oya, umugenzi wawe ni ukubwiza ukuri. Mugenzi, ikintu cya gatandatu umugenzi wawe w'ukuri atigera akora nuko atakwibagizwa n'ibihe canke intambuko iri hagati yanyu. Mugenzi, washake umwe abe ari muri Europe, uwundi ari mu Burundi cyangwa ari muri Aziya, mu vy'ukuri ntabwo umugenzi wawe akwibagizwa n'ibihe, kubera yuko fizikema nibyo ntabwo muba mwegeranye, ariko psychologically, mentally, emotionally uwo muntu muba muri kumwe. Ni wa mugenzi wawe uzobona haciye umwanya runaka aragutelefone, hey mugenzi umerewe gute, wewe muri eta economique yawe, mu butunzi bwawe bimeze gute, mu mubano wawe, mu iterambere ryawe bimeze gute, ni cya kibazo ufise. Mu by'ukuri umugenzi nyawe aguma akurondera, muguma muronderana n'igihe utaba uri hafi yiwe. Ero niwabona ko ari umugenzi wawe mfapfe agiye kure yawe ukabona arakwibagiwe, uzomenya yuko iyo yagiye yatoye abagenzi beza bakurusha, kubera yuko ajana nibije kandi yemera impinduka. Ari nayo mpamvu umugenzi wawe atigera aguhemukira, aguheba, kubera yuko mutandukanijwe n'ibihe, mutandukanijwe n'intera, ndetse mutari kumwe fizikema. Ikindi kigira indwi ari naco cyanyuma ni umugenzi aguprofita. Mugenzi, mu gihe ugifise ibintu
uzobona abantu benshi baza mu buryo butandukanye. Umugenzi wawe w'ukuri ntabwo aguprofita mu gihe ufise ibintu. Wa mugenzi ubona agukeneye, mukayaga, mukavugana ku by'imigambi, mukavugana mu by'umuryango, mukavugana kuri buri kimwe cyose, ariko mu by'ukuri iyo ubutunzi buheze ntiwongera kumubona. Ubwo si umugenzi. Umugenzi agukenera ari uko ufise icyo agukenereye, ariko igihe giheze ntiwongere kumubona. Reka ndabahe akarorero. Harabaye umugabo, uwo mugabo akaba ariyerekana, afise abagenzi benshi. Abo baramushigikira mu bikorwa byiza, abo baramufasha buri kimwe cyose akoze, ndetse akabagurira amacupa bakinywera, bakaganira, bagahuza urugwiro. Ariko uyo umunsi umwe giturumbuka yagwajije umugore, bisaba yuko amuvuza. Yaramupfujije mu gihugu ciwe, amahera arahera, biba ngombwa yuko agenda hanze. Byasabwa amahera menshi. Yaciye muri ba bagenzi biwe kugira ngo ashobore kuba yobona uwo mufasha. Mugenzi no kubwira yuko atabo yabonye, kubera yuko arabakeneye. Muri iki gihe ababakeneye mentalema, ekonomikema hamwe ndetse no mu bindi. Ariko kubera yuko ibyo bari bamukenereye byaheze, ntababonye, baragiye banyitse. Nuko abagenzi atarabukuri niko bameze, niko bakora. Rero ushobora kuba nawe ufise ikindi uvuga ati iki umugenzi mu by'ukuri w'ukuri ntabwo yokigukorera. Ndazi yuko mufise byinshi. Ibyo mvuze ni bikenya, ntukekeranye no kugitanga muri commentaire kugira ngo tubandanye twiga, tubana neza n'abandi, twagura ikibano nkuko bimenyerewe. Au micro, c'est moi Élysée, venant n'aller ni à droite ni à gauche, lentement jusqu'au rendement. Merci beaucoup, à la prochaine occasion.